Mae'r Gymdeithas Amaethyddol yn flynyddol yn anrhydeddu pobl sydd wedi gwneud diwrnod da o waith. Cyfraniad oes i'r diwydiant amaeth, dyna di'r teitl mawr. Mae yna ddwsin yn cael yr anrhydedd yma eleni, ac yn ei plith nhw Geraint Evans o Gerfyrddin a Trevor Roberts o Lansanan. Ie, dipyn o anrhydedd i chi, dwi'n siŵr. Ynddi wir, mae'n ddechrau diwyr yn onest. Ie, ac wedi cael eich anwebu gan eich cyflogwyr? Ie, gan John a David Jones Bosbigot. Dwi'n falch iawn bod nhw wedi'n enwi fi, dwi wedi cael y medal yma. Ac ers faint chi wedi bod yno'n gweithio? 17 mlynedd ys dwi'n yn fanno, sy. Dwi wedi gweithio ben glocor o flaen hynny ys 23 a hanner flynyddoedd. A fi sy'n gyn yn edrych, fi sy'n treflech. Faint o flynyddoedd di hyn i gyd efo'i gilydd wedyn, Trevor? Mae'n tyna, mae'n cans ti digwydd. A beth ydych chi'n fwynhau i wneud? Hynny di, pa fath o ffermio, beth oeddech chi'n wneud? O gwartheg a defed a gwaith tractor oedd ei fwynhau gwyliad. Ie. Neu wrth y modd efo anifiliad ydw i'r. Ond ydych chi di rhyw hanner ymddeol rwan? Do, i fod. Ydych chi'n feddwl i fod? Mynd yn dol i weithio, dwi wedi'n neud rhywfaint. Part time. Anodd cadw draw? Ynddi, o'n i'n dechrau mynd bost i ffadrad wedi gwir. A beth amdano chi, Geraint? Lle ydych chi wedi bod dros y blynyddoedd? Wel, ar ddwy ffarm i gyd, 7 mlynedd yn un a 33 mlynedd yn y lle rwy'n gweithio heddiw. Diolch i David Jones am fy nwebu, yn gyfrogydd. Mae'n fraint i gael derbyn yr anrhydedd o gael cydnabyddiaeth am y gwaith caled mae'n yn gwneud dros y blynyddoedd. Ydych chi'n deud gwaith caled, da ni gyd yn deud i fod o'n waith caled, ond rwch syniad i ni o beth ydy'r gwaith? Be fysa diwrnod arferol i chi? Wel, mae'r larwm yn mynd off bob orau am 5. A wedyn, diwrnod gwaith arferol, wel mae'r oes wedi newid, a amaethyddiaeth wedi newid, mae gwartheg i fewn rownd y flwyddyn. So mae bwyda bob dydd o'r flwyddyn fel gwaith geia blynedd yn ôl de. Wedyn gwaith cynnal a chadw, fel mae'r cyflogwyr wedi newid mewn pobl tramor i weithio, a maen nhw dim ond jyst yn godro. Mae pobl fel fi'n gwrthod wneud gwaith arall wedyn. Da chi wedi gweld lot fawr o, fel da chi'n awgrymu newidiadau dydych chi ddau, na chi dwi'n siŵr yr profiad sydd gennych chi. Sut mae rhywun yn addasu pan mae'r holl newidiadau yma, ar ran sicrwydd sy'n mynd a dod yn y byd yma? Wel, chi jyst yn bod symud gyda'r oes. Mae pethau newid, a chi'n gwrthod treial mae'n galed, ond chi'n gwrthod treial newid gyda fel mae pethau mynd yn dweud. Da chi'n rhoi gorau weithio, na ddo Geraint? Na, dim to. Felly fydd y cloc larwm yn dal i ganu am 5? Bydd, am bach gyweithio. Da chi'n weithio'n teimlo, dwi'n mawydd mynd heddiw? Wel, chi'n modd rhywun beth o pawb, fi'n cael diwrnodau lan y lawr. Mae'r da yn, maen nhw'n balans o mas yn diwedd, y da a'r drwg. Mae'n braf cael y gydnabyddiaeth yma, dydi? Odi. Llongyfarchiadau mawr i chi. A neud chi di'r cyntaf, Trevor, yn y teulu, i gael y fedal yma? Na, cefn gath am rôl di dwlydd ennol. O'n gweithio'n Coe Coch, Betws yr Ors am dros 40 blynyddoedd. Mi fi sy'n siarad efo fod o atgoffwch chi beth i enw fo? Bryn Lloyd Roberts. A fo, mae one all o'n lle. Yndi. Llongyfarchiadau mawr i'r ddau ohonoch chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch am y sgwrs.